We are in Jura Hotel. Otelde genel bir sessizlik var. And also what I like much, this big mirror. Kahvaltı için start verdik. Who wants to stay 2-3 days Aynen. in silence? Evet, arkamızda bulunan yer kütük bar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Abone olmadıysak haydi hemen şimdi abone olalım. Yine gözümüz yükseklerde diyerek geldik. Neredeyiz? Çok uzak. Çok uzak, çok uzak ve çok yüksek. Ilgaz'dayız. Hava 21 derece. Şu an resmen birazcık daha soğuduğunda üşüyeceğiz. Normal because now there is sun. If there are no sun, Çok yüksek. Kaç metreymiş bak bakalım. Kaç metre diyor? almost 2000. 2000'a yani 2000'e yakın ama zaten 2000'i göreceğiz. Gidiyoruz. Çok özel bir deneyim yaşayacağız. Hadi bakalım. Okay, so welcome to our room. We are in Jura Hotel. A room is much spacious. I like such rooms when you can walk easily and much stylish, interesting pictures here. We have big bed, but really big, so maybe I will search for you in the morning. And also what I like much, this big mirror. We have working zone. Of course, we will have to work these days and view. Yes, it's not sea, but perfect mountain view. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar ya? Böyle güzel bir manzara olabilir mi ya? Yes, usually we show you sea view, but this time is different experience. And let's go to bathroom. By the way, we have terlik slippers, and also we have bathrobes. Of course, sea box. This for pray. And here is bathroom with shower. Not much large, but also not much small. So what they provide: shower cap, body lotion, hair condition, of course, shower gel and shampoo. So this room is, I can tell, maybe minimalism, and also these colors are calm. And of course, when you wake up with this view, you can be much happy. Otelde genel bir sessizlik var. Çok sessiz. Yani 180-200 odası var. İnsan da var otelde ama ses yok.
için start verdik. Susadın değil mi? Sabah güneşin vurduğu yerler ciddi sıcak ama aslında hava o kadar sıcak değil. Kahvaltı bizim çok alışık olduğumuz ve bizim tarzımız bir kahvaltı değil. Ama klasik Türk işi, herkesin ortak yiyebileceği birçok şey var tabii ki. Patates kızartmasına kadar koymuşlar ama biz kahvaltıyı birazcık daha farklı seviyoruz. İşte avokadolar, somonlar, böyle sabah. European style. Evet, birazcık daha Türk kahvaltısından uzak bizim kahvaltı anlayışımız. Ama tabii burada kahvaltı namına klasik yediğiniz, içtiğiniz birçok şeyi göreceksiniz, bulacaksınız. Dün otele giriş yaptık. Neredeyiz Siviyata? Jura Hotels Ilgaz Mountain Resort. Ilgaz Mountain ya da Mountain Ilgaz. Burası gerçekten çok özel bir otel. Bölgede bu büyüklükte ve burası bir doğal park, aynı zamanda milli park. Bu büyüklükte bir otel yok. Otelin çok geniş alanları var. Odaları da çok. Ondan sonra dün odaya giriş yaptık. Güzel bir uyku çektik. Sabah kalktık, kahvaltımızı yaptık. Şimdi oteli geziyoruz. Tatil sadece resort otellerde yapılmaz. Yani illa deniz, kum, güneş değil. Bu da bir tatil. It's different because it's for those who want to escape hot weather, from crowds, from much people, who wants to stay 2-3 days Aynen. in silence around beautiful nature and to breathe fresh air. 3 gün, 3 gece, 4 gün, 2 gece, 3 gün yeter. Kaçın gelin. Temiz bir hava, güzel bir ortam. Hava gerçekten 20-22 derece gündüz, gece sıcaklığı 9 derecelere düşüyor. Diyelim ki Antalya'da yandınız, İstanbul'da yandınız. Çıkın gelin. Çok konforlu. From Antalya, those who want to escape from hot weather. From Istanbul, who wants to stay in silence without a lot of people, just to read a book or maybe watch a movie which you could not watch because you don't have time at home because of work and other routine. And also, Kastamonu is next to here, 40 kilometers. Onu You yarın can göreceğiz. hang around, yes. Şimdi otelin alanlarını gezmeye başlıyoruz. Lobiden başlayalım. Kapalı alanlardan başlayalım. Ondan sonra otelin etrafını gösterelim. Haydi Siveta. I'm chasing tails, I'm surrounded. Can't stop for a second to breathe. My thoughts are flowing like water. One day soon I will find. I know I am close. I know I will shine. One day soon I will. Burada bir bakkal var ama şu an kapalı. Buradan yine ihtiyaçlarınızı karşılayabiliyorsunuz. Evet, arkamızda bulunan yer Kütük Bar. Kışın burada şömine yanıyor. Etrafında insanlar oturuyor. Ahşap, tamamen ahşap bir ortam. İçine girince böyle ahşap kokuyor. What is it? Wood. Evet. Smells wood. Ondan sonra sıcak şarap. Evet. Soğuk da olur. As you wish. Ondan sonra içeride takılıyorlar. Burası mesela şimdi şu an yaz döneminden dolayı açık değil ama kışın geldiğinizde açık olan yerlerden birisi. Otelin sosyalleşecek alanlarını gösteriyoruz aslında. How you can be social in this hotel. Burayı gördük, beğendik değil mi? Nasıldı? Güzel tabii ki. Because in winter it's cold and maybe you need to stay inside. Now how is weather? Now perfect with sun, totally hot. Bulut yok. Şimdi devam edelim. Diğer alanları gösterelim. People fight for survival. I'm chasing tails, I'm surrounded. Can't stop for a second to breathe. My thoughts are flowing like water. One day soon I will find. I know I am close. I know I will shine. One day soon I will fly. I know I am free. I'm feeling alive. Take me back to the jungle. Take me back to the jungle. Hey. Take me back to the jungle. The city keeps me distracted.
Şimdiki durağımız neresi? Restoran. Öğlen yemeğini yemek için tekrar restorana gidiyoruz. Burada her şey saati saatine. Akşam üzerine doğru bir teras var. O terası da göstereceğiz. Orada gözleme ve soft içecekler var. Bira da varmış alkollü olarak. Şimdi restorana gidelim. Önce karnımızı doyuralım. Çünkü acıktık. Sveta da acıktı. Ben. Ana restoranın dışında alakart seçeneği de var. Burada menüsü var. İçeceğiniz falan da buraya geliyor. Ana restoran dışında da buraya gelip yemek yiyebilirsiniz. Beğendin mi? Evet. Both meat very good. Evet. Böyle muhteşem bir manzara arkanızda. Havada hafif soğudu. Değil mi? Biraz. Temiz hava iştahımızı açtı. Olur da çocuğunuzla gelirseniz o burada ne yapacak? Biz takılırken, kafa dinlerken diye düşünebilirsiniz. Haklısınız. Onlar için de burada böyle bir oyun alanı yaratılmış. Çocuklarınız burada gelip oynayabilir. Take me back to the jungle. Otelde iş görecek küçük de olsa bir fitness center var. Alet edevatlar eski değil. Bir tane çoklu çalışma istasyonu koymuşlar. Bu çalışma istasyonunda aslında fitness yapanlar birçok hareketi, idmanı, antrenmanı bunu da gerçekleştirebilirler. Koşu bandı var, bisiklet var, bir de yoga matları var. Eğer karın çalışmak istiyorsan böyle. Ondan sonra matları burada yere atıp çalışabilirsiniz. Bir de yan tarafta havuz var. Eğer dilerseniz havuzu da tercih edebilirsiniz. Biz şu anda tercih etmeyeceğiz. By the way, no much. Küçük değil evet. Küçük değil. Havuz bu küçük değil. Ondan sonra bu alanda yeterli zaten boş. Yani insan yok. Neredeler? Bilmiyoruz. Outside güneş var. Evet, dışarıda güneş var. Bu otel aynı zamanda gruplar için de çok müsait olduğundan dolayı buna benzer toplantı alanları ve VIP misafir ağırlayabilecekleri, hatta alakart servis edebilecekleri alanlar da oluşmuş var. Want to get right off the stress that builds within me. Oh, I want to take off my clothes and hang from a tree. Evet, bugünü bitirdik gibi. En azından gün bitiyor. Yürüyüşümüzü yaptık, dolaştık, cookie muki yedik. Yemeğimizi yedik, yani öğlen yemeğini yedik. Bu ne ya? Oh my god. O ne ya? Evet, oradan enteresan bir şey geçti. Yarın Kastamonu'ya gideceğiz. Bu akşam yemek konusu var, akşam yemeği. Neyse, burası gerçekten çok sakin. Kuşlar var. Kuşlar var, çok sakin. O yüzden biz bugünü artık ufaktan noktalarız. Yarın Kastamonu yapacağız. Devam edelim. Sizlere de izletmeye devam edeceğiz. Hadi. One day soon I will find. I know I am close. I know I will shine. Bir değişiklik yapalım, yemek yiyelim dedik. Uzun zamandır yemek yemiyoruz. O yüzden tekrar yemek kararı aldık. Karşımızda müthiş bir doğa var. Evet. Orada baktıkça içimiz açılıyor ama karnımız da açılıyor. When I'm looking all the time I'm hungry. The fresh air, perfect oxygen, good view, but problem it makes me hungry all the time. Some different. Allah'tan çok durmayacağız. Neyse, bunu da yiyelim. Tomorrow we will walk. Yarın Kastamonu'da yürüyüş yapacağız. We need to, because how all the time we're eating. Burada ayıdan da korktuğumuz için çıkıp gezemiyoruz. Ayı falan gelebilir. If we will go out, we will meet bears, then we will run. We have a good sport. And çuçut maybe oil. Neyse afiyet. But it's a part of your body. Neyse afiyet olsun hadi. One day soon I will fly. I know I am free. I'm
feeling alive. Take me back to the jungle. Take me back to the jungle.